E sifranan aki ku nos ta tratando awor aki ta di dos kuartal. Sifranan di dos kuartal di 2022. Nos ta hasi un komparashon entre e di dos kuartal di 2021 i tambe nos ta hasi un komparashon den e promé kuartal. Dus nos ta mira kiko a sosodé. Ok, loke ku nos ta mira ta ku e preisnan a subi den di dos kuartal di 2022 kompará ku un aña anterior ku 9,4%. Si nos kompará ku un kuartal anterior, kompará ku loke a sosodé den e promé kuartal, e preisnan a subi ku 1,8%. Esaki mayoria di dje nos ta atribuí na subida di alimentashon. Preisnan di alimentashon a subi ku 2,2%, preisnan di buelo, buelonan a subi ku 8,5%, preisnan di mantenshon di kas a subi ku 5,5%, preisnan di seguro tambe a subi ku 4,8%. E análisis aki, e onderzoek aki di e Consumentenprijsindex, ku ta e sifra ku ta denotá inflashon, ta yama CPI, Consumentenprijsindex. Pa yega na e sifra ei, nos ta hasi loke nos ta yama na hulandes prijswaarneming. Nos ta hasi muestra di preisnan di produktonan i servisionan, loke un kas di famia ta konsumí pa promedio pa luna. Esei nos a yega na dje basá riba un budgetonderzoek ku nos a hasi ku a mustra nos eri kiko ta loke un kas di famia ta konsumí pa promedio pa luna. Riba e produkto i servisionan aki nos tin personanan ku ta drenta supermerkado, nan ta hasi e muestra di preisnan. Tambe nos ta mira kiko sosodé ku preisnan di servisionan bankario, por ehèmpel, servisionan di seguro, i tambe nos ta mira kiko sosodé ku preisnan di produktonan online, pasobra hendenan tambe ta kumpra online aki bandanan. Tur esaki nos ta hasi un bes pa luna i un bes pa kuartal nos ta publiká e ora ei. E análisis aki ta di dos kuartal te ku yüni. Nos sa ku últimamente nos a haña nos ku subida di sierto preisnan ku ainda no ta reflehá den e sifra di yüni. Den e próksimo publikashon nos lo mira esei reflehá. Mi no por bisa kiko ta bai sosodé ku inflashon, pasobra nos no ta hasi predikshon. Pero den e próksimo publikashon eri nos lo mira kiko ta e invloed di e subida di preisnan ku nos a eksperensiá awor aki.